Ruidos respiratorios normales. Apex. La intensidad de los ruidos respiratorios normales cambia durante la inspiración profunda y la expiración máxima. También puede cambiar de acuerdo con el área pulmonar que se ausculte. Si el paciente está sentado erecto durante la auscultación de la pared torácica anterior, los ruidos respiratorios son más fuertes sobre los ápices durante la inspiración temprana y se vuelven más suaves a medida que continúa la inspiración. Los ruidos respiratorios normales que se escuchan sobre el ápex del pulmón suenan como sigue.